Takulandirani pa peji yathu ya tikambe za thanzi yomwe timakamba zinthu zosiyanasiyana zokhuza ndi moyo wathu. Mmene tinanenera lachisanu lambiri osati lililonse koma lambiri tiziyesesa kuti zikamba nthenda kapena kuti zinthu zomwe zimakhuza umoyo wa abambo. Ndipo lero tikukamba za kusabereka kwa abambo kapena kuti pa chizungu male infertility. Mzibambo tingamunene kuti ali ndi vuto losabereka akakhala kuti wagona ndi mzimayi kwa pafupifupi chaka osagwiritsa ntchito chitetezo china chilichonse koma osabereka pakati. Tiyeni tione za zida za azibambo. Ena ndizingogwiritsa ntchito chizungu kapena mawu amene amatchuka kwambiri m'makwalala mwathumu. Chida chotchedwa kuti testis pa chizungu kapena kuti mabatire. Mabatire amenewa ndi amene amapanga mbewu ya abambo. Mbewu ya abambo imeneyi imasambira tikhoza kutinena ngati timbululu ting'ono kwambiri choti simungaone ndi maso anu. Koma mbewu imeneyi kuti ikhale ndi moyo imafunika ikhale mu madzi ake kapena kuti mu msuzi wake yomwe imatipasa iwo mphamvu ndi chakudya kuti ikhale ndi moyo. Ndipo ziwalo zotchedwa kuti prostate ndi seminal vesicles zizungu zimene zisakupombonezeni pepani. Ziwalo zimenezi ndi zomwe zimapangano msuzi wake uja ukhalamo kapena kuti umuna. Ndiye palinso njira ya abambo yomwe mbewu zimenezi zimadutsa zikamapita kukakumana ndi amayi. Koma zonsezi kuti ziyende bwinobwino zimadalira mankhwala kapena kuti mahormones ochokera kumutu paja nanena kuti ubongo uli ngati achairman. Ndi chomwe chimayambisa kusabereka pakati pa azibambo ndi chani. Tiyeni tione mbewu ya azibambo kapena kuti sperm pa chizungu. Ili ndi magawo atatu. Kambululu kathu kachete pali mutu umenewu ndomwe umakumana ndi dzira la amayi kuti amayi atenge pakati. Ndiye pali khosi limeneli titha kulinena ngati ndi generator yomwe imapereka mphamvu yosambira kwa mbewu ija. Ndiye palino njira imene ndi imene umathandiza ndithu kuti mbewu ija isambire ikafike ku dzira la amayi. Kukhala ndi mbewu ya thanzi kuyambira kumutu mpaka kunjira ndikofunikira kwambiri kuti mayi atenge pakati. Tikhoza kukhala kuti thupi lako likupanga mbewu kwambiri koma ngati mbewu zija zikukanika kusambira kuchokera mthupi mwako kupita ku dzira la amayi satha kutenga pakati. Pakakhala kuti pabanja anthu sakubereka ndi apita ku chipatala kawirikawiri adokotala amakonda nena kuti yayi tatiyeni tione mbewu ya abambo. Kuti amakhala kuti akuwagayikira kwambiri abambo aja koma ndizophwekerako ndi zotchipirako kuona za mbewu ya abambo. Akatenga umuna wawo ndikuwika pa microscope kapena kuti makina okuzira zinthu amatha kupeza kuti ulibe ndi mbewu nkomwe kapena ali ndi mbewu zochepa. Amathanso kupeza kuti mbewu zija zikukanika kusambira bwinobwino kapena zikukanika kuyenda bwinobwino. Amathanso kupeza kuti mbewu zija ndi zopuwala zikuoneka mmene mbewu zimayenera kuonekera. Kupatula mavuto a mbewu palinso zinthu zina zomwe zikhoza kupangisa kuti mamuna asamabereke. Mwachitsanzo kuti mbewu zimenezi zitha kupangidwa mthupi mwathu zimadalira mankhwala a mthupi kuchokera kumutu kapena kuti mahormone amenewa kapena kuti mankhwala amenewa akakhala kuti sakutuluka bwino amatha kupangisa kuti mbewu zija zisapangidwe. Matenda opatsirana nkugonana monga chindoko ndi chizonono athanso kupangisa kuti mamuna asamabereke. Matenda amenewa amathatu kuchepetsa una kapena kuti pa chizungu blocking njira yomwe mbewu zimadutsa popita kwa amayi. Komanso pajatanena kuti mbewu zimenezi zithe kukhala zathanzi zimayenera kukhala mu msuzi wake kapena kuti mu environment mwake. Ndipo mu msuzi umenewu mayenera kukhala ndithu ka asidi ndithu kena kake. Matenda opatsirana ngati chizonono ndi chindoko amapangisa kuti asidi amene uja achepe. Ndipo zimenezi zimapangisa kuti mbewu zija zisasambire bwino. Nanga si msuzi wawo kusowekera zina ndi zina zomwe zimapangisa kuti mamuna asabereke. Palinso zinthu zina zomwe zimatha kupangisa kuti mamuna asamabereke monga kusuta, mowa, mankhwala ozunguza bongo, kusadya bwino komanso kunenepetsa, kukhala ndi nkhawa kapena kuti stress, komanso kutentha anthu ina amene amakonda kulowalowa m'majakuzi komanso kuvala zovala zamkati zothina, komanso ina amene amakonda kukhala ndi laptop nthawi zonse pamwendo. Pajatanena kuti mabatire ndomwe amapanga mbewu ndisamafunika kuti atenthedwe kwambiri. Chingana mabatire aja ali panja akanakhala kuti afuna azitenthedwa otilengayo mabatire akanayika m'mimba. Komanso kwa anthu amene tikupanga za mamega farm tisamale popopera mankhwala okupha tizirombo chifukwa chokuti ma-chemicals ena amathanso kupangisa kuti abambo asamabereke. Ngati mukayikira kuti pali vuto ndi bwino kuti onse amayi ndi abambo apite ku chipatala akaonedwe limodzi.
Kuchipatala kumene kuchatha ukapanga zinthu zingapo. Atha kutenga sample ya umuna wanu kuti apite nawo ku labu akaoneke bwinobwino, akaone kuti kodi mbewu ndi athanzi bwanji. Athanso kutenga magazi kuti akaone kuti mankhwala a thupi kapena kuti ma hormones ali bwanji. Athanso kukuonikani kumusiku paja pa chizungu timati ultrasound scan kapena kuti scanning, kuti aone kuti kodi zinthu zonse mabadire, misempha ya magazi, njira za mbewu ndi zinthu zotero, kuziona ngati zili bwino. Magazi enaso atha kuatenga kuti aone ngati muli ndi matenda opatsalana kudzera mkugonana ngati tindoko ndi chizonono. Tsono akapeza kuti pali vuto, ndipenanso pamatha kupezeka zoti palibe vuto, amatha kukuwuzani kuti choyambirira mwina musinthe madyedwe kapena kuti mwina muchepeko thupi naso musichepesemo wandifodya. Amathanso kupasani mankhwala makakakupezani ndi matenda opatsalana. Komanso pena pakakhala kuti tinjira tina tinabloka, tinaduka, amatha kukupangani operation. Tsono ngati mukukayikira kuti pali vuto, mwakhala chaka chilichonse chisakuchitika, pitani ku chipatala, khalani athanzi ndipo limbikitsanani ngati banja. Paja tanena kuti vuto lina lomwe limapangitsa kuti abambo asamabereke ndi stress. Choncho ndipo pofunika kulimbikitsana kuti pasakhale nkhawa kapena ma stress ambirimbiri. Kwa azibambo amene musakuziwa ngati muli ndi vuto limeneli koma mufuna kuti mubereke, ndipofunikira kuzikhonzesera kuti mbewu yanu ija ikhale yamphamvu. Sizikugwirizana kwenikweni ndi zomwe tikukamba lero, koma ndikungofunanso kunena kuti pachitika kafukufuku wina amene akusonyeza zokuti quality ya sperm kapena kuti thanzi la mbewu yanu ndi yomwenso imapangitsa kuti mzimayi akakhala ndi pakati makamaka miyezi 3 yoyambirira pakati paja pasapitirire. Kuti mbewu yanu ija ikhale yamphamvu, mukhoza kuyamba kudya bwino, ndi bwinonso kupewa mowa wa fodya ndi zozunguza ubongo, osavala zovala zamkati zothina, osalowa masona kama jacuzzi, komanso osayika laptop pa miyendo eti ngati mufuna kubereka. Kafukufuku wina waonesanso kuti zizindikiro zoyambirira za nthenda ya shuga kapena kuti diabetes ndi kufowoka kwa chida cha abambo. Ndechonde azibambo, ngati tikuona kuti chida chathu chamba kufowoka, tiyeni tithamangire ku chipatala tikayezese matenda a shuga. Mmene timanenera kawirikawiri pa pechino kuti uno ndi 2025. Tiyeni tiphunzire kuyika zinthu pa mbalanganda kuti anthu ena athe kuphunzirirapo. Titatha kuphunzira lero kuti theka kapena kuti half la mavuto osabereka m'mabanja patha kuchokera kwa abambo, ndikukhulupirira kuti sitizafikira kulodza zala amayi tikaona kuti pakhomopo sakulandira mphatso ya mwana. Komanso kwa anthu amene tamvera phunziro la lero, penanso timayambisa ndife anthu okunja manong'onongo kunena iyaye zinateretu ati zinatere. Chonde tichepetse kulozana zala, kuti tichepetse stigma kapena kuti kusalana pa nkhani yosabereka. Anthu awa amakhala kale ndi stress ndi nkhawa zosiyanasiyana, tiyeni tisawonjezere ma stress. Zikomo kwambiri chifukwa cha chilimbikitso ndi support yanu yomwe mmatipatsa ife nthawi zonse pa page ino ya Tikambe za Thanzi. Ngati zamveka bwino kapena muli ndi mafunso, ikani makomenti anu pansipa, osayiwala kupanga like ndi kuwagayira anzanu kuti timvere limodzi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.